Ymunwch â ni ar gyfer cyflwyno electroneg Lled-ddargludyddion Cyfansawdd yn Sbarc, Parc Ymchwil Gwyddonau Cymdeithasol Prifysgol Caerdydd. Dewch I brofi gweithgareddau ymarferol a chyffroes ac ymchwilio I fyd electroneg Lled-ddargludyddion Cyfansawdd. Rhydweithio a rhydweithwyr proffesiynol, gofyn cwestiynau arbenigwyr penodol, cael profiad uniongyrchol o bwer technoleg Lled-ddargludyddion Cyfansawdd a gweld dyfodol electroneg. Peidiwch â cholli'r cyfle hwn I archwilio, dysgu a chysylltu. Ymunwch â ni ar gyfer cyflwyno electroneg Lled-ddargludyddion Cyfansawdd ym Mhrifysgol Caerdydd.